Hasteo lai thangnai salo mar mar salbrwi salba watwi phaimani bai hasteni kwbangma lukurokni deramung wngkha, keboni langma arikha, keboni nok nukhung dera baikha. Arinino bubak wngkha yang Julaibari Assembly ni bisingo khopjaknai Kuaiphang Kayaram kamini takhuk Birmoni Tripura bo haino watwi mar mar wajak, watwi kwbang wajak jorao no bo nokni ongkhorwi thangmani, phiyaba nogo kiphilwi sokphailiya. Nukhungni borokrok nasinglaimang nasinglaimang sokphaijakliya wngwi thangmani yagulo bo bono nukliya, manliya. Aboni yagulono nukhungni borokrok kha kwlaikha, bo ha bai phobjagwino langma ari khna, langma chokhna hwnwi. Aboni yagulono kwbangma police naimwthangrok thangwi tei MLA Suklacharan Noatia bo haino thangwi naituk-laimani, khurlaimani phiyaba maniya wngwi aboni yagulo Korbuk Press Club ni koktwma thumnairok bo haino khurnani chenglaimani tei kok tisalo manlaikha takhuk Birmoni Tripurani mang kwthwino ha bisingnino sokjak mwnamjak khlaiwi 33 days ni yagulono manlaikha bini mang kwthwi Birmoni Tripurani. Koktwma mani loge logeno thangwi soikha TSR naimwthangrok tei tongkha aro kamini lukurok nukhungni borokrok bo haino koktwma mani sogwikha Montri Suklacharan sak baithang bo police naimwthang bai ako bai kheno thangwi soikha party thaio Birmoni Tripura nukhungni borok bai malaikha kok lam soikha logio tongkha MLA Pramod Reang bo haino Pramod Reang no karwi bo haino tongkha kubuni juda juda nangnai soknai adongrok Birmoni Tripurani kwthwi 33 days ni yagulo manmani bagwi phano nukhungni borokrok MLA eba kheba montri Suklacharan Noatia no manlaiwi kha kaham yapharkha bini chatingmung bai tei koktwma thumnairokni chatingmung bai Birmoni Tripurani kwthwi manmani bagwi. আজকে প্রায় 22 তারিখ সেপ্টেম্বর 2024। গত 20 তারিখ আগস্ট 2024-এর যে আমার বিধানসভা কেন্দ্রের অন্তর্গত কোয়াইফং এলাকায় কায়ারাম পাড়ার এক পরিবারের, যিনি আজকে পরিবারের অভিভাবক বলতে পারে, যে বীরমণি ত্রিপুরা, উনি গত 20 তারিখ আগস্ট 2024-এ সারা রাজ্যের যখন বন্যায় পরিস্থিতিতে যখন বিভিন্ন এলাকাতে ফ্লাড হয়, তখন সে ঠিক নিজের বাড়ির পাশে একটা পুকুর ছিল, ওই পুকুরের উনি ড্রেন সাফ করে এটা মাছ প্রোটেকশন করার জন্য উনি ঘর থেকে বেরিয়ে যায়। তখন থেকে উনি নিখোঁজ অবস্থাতে ছিল। তো আজকে দিনে দাঁড়িয়ে প্রায় 32 দিন পার হয়ে গেল, প্রায় 33 দিনের মাথায় আজকে দুপুর প্রায় 2টা 45 মিনিটে আমরা খবর পেয়েছি যে আমাদের শান্তিবাজার সাব ডিভিশনের মাননীয় মহকুমা শাসকের নেতৃত্বে কন্টিনিউ আমাদের ওই বীরমণি ত্রিপুরার ওনার যে ডেড বডি মিসিংটাকে কীভাবে রিকভারি করা যায়, সেই কাজ অন্তত যত সম্ভব চেষ্টা করে উনি বিভিন্ন সময়ে sub divisional welfare অফিসারকে দায়িত্ব দিয়ে উনি এই স্পটে পাঠিয়ে কাজ করাচ্ছেন, অপারেশন করাচ্ছেন। আজকে শুভ সংবাদের মাধ্যমে সেটা আমরা বলতে পারি, আমাদের রাজ্য সরকারের একটা, রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়ের নেতৃত্বে সেটা আমরা একটা সাকসেসফুল অপারেশন আমরা আজকে অ্যাচিভ করতে পেরেছি আমাদের কয়টা নাগাদ উদ্ধার কাজ, এসডিএম সাহেবের নেতৃত্বে। কয়টা নাগাদ উদ্ধার কাজ সম্পূর্ণ হয়েছে? প্রায় 2টা 45 এরকমই হবে। তো সঙ্গে ছিল আমাদের 9 ব্যাটালিয়ন, 9 ব্যাটালিয়ন, 9 ব্যাটালিয়নের যারা এসডিআরএফ যারা টিম, তারাও কন্টিনিউ আমাদের ওই যে চেন ডোজারের সঙ্গে অপারেশন যখন যে কোনো দিনে শুরু হয়, তখন থেকেই তারা সঙ্গে ছিল। তো অপর আরেকটা বিষয় হচ্ছে, আমরা যথাসম্ভব ফ্যামিলির পরিবারের প্রতি আমরা এই যে ফ্লাড সিচুয়েশন এফেক্টের আমাদের রাজ্য সরকারের ঘোষণার মোতাবেকে যে বিভিন্ন ক্ষয়ক্ষতি বা বিভিন্ন প্যাকেজ, এইগুলি আমরা পরিবারের প্রতি আমরা যাতে দিতে পারি, সেই ক্ষেত্রে আমরা যথাসম্ভব অপারেশনের জড়িত ছিলেন। তাই আমরা অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই আমার ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে আমাদের এসডিএম সাহেবকে এবং ওনার পুরা টিমকে এবং আমাদের 9 ব্যাটালিয়ন যারা TSR, SDRF team রয়েছে এবং যারা মেডিকেল টিম রয়েছেন, এবং আবার অপর আরেকটা আমার ব্যক্তিগতভাবে আমি ধন্যবাদ জানাবো, যেহেতু আমার বিধানসভা কেন্দ্রে যে ইনসিডেন্ট হয়েছে বিগত 20 তারিখ আগস্টে, ওই ইস্যুকে কেন্দ্র করে আমাদের ওই পরিবারের প্রতি বা এই এলাকার মানুষের প্রতি এটা বিভিন্ন দিক দিয়ে সাহায্যের হাত বাড়ানোর জন্য বিভিন্ন সিভিল সোসাইটি এই পরিবারের প্রতি দাঁড়িয়েছে এবং নিখোঁজ ব্যক্তিকে কীভাবে রিকভারি করা যায় সেই ক্ষেত্রে আমাদের বিভিন্ন এনজিও সংগঠন বা সিভিল সোসাইটি বা বিশেষ করে আমাদের খুমুলুং প্রেস ক্লাব, তারাও বিভিন্ন সময়ে তাদের পাশে দাঁড়িয়েছে এবং আমাদের করবুক প্রেস ক্লাব, তারাও বিভিন্ন সময়ে প্রেস, নিউজ সংবাদ, বিভিন্ন নিউজের মাধ্যমে মানুষের কাছে খবরাখবর পৌঁছে দিতে পেরেছে এবং এই এলাকা মানুষকে সবাইকে সঙ্গে নিয়ে বিভিন্ন সময়ে যেইগুলি মেশিনারি দিয়ে সম্ভব না, এইগুলি তারা ফিজিক্যালি বা প্রত্যেক দিন প্রায় 20 থেকে 30, 40, 50, 60 এরকম মানুষ জমায়েত করে স্পটের খোঁজার জন্য বিভিন্ন সময় তারা সহযোগিতা দিয়েছে। তার জন্য আমার ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। Chini oro Bidhan Sabha ni MLA, tini montri, chini Phaiyung Sukla Charan Noatia, chini oro SDM sahab, Santi Bazar sub division ni, pura SDM, nini administrative team. Kha kamya phaio tamo khe chwng nokha prai 20-25 din dhore o jebhabe 33 days. 33 days jebhabe je incident omo, aboni swkang bo baisa phai thangkha, actually lama bo kwrwi. Tokhon omo khe bahai khe tisanai, bahai khe khainai, tei chini je montri sai thangkha je manually chwng naikha, wngliya, er pore chwng fog line ma twikha, JCB ma twikha, lastly chwng tini dead body mankha. Abono tini jodi chwng dead body maya wngkha hwnkhe boni je, tamo hino death certificate maya wngkha mo, boni government ni je facilities maina nangmani je flood je aro obo maya wngkha mo. Jahok tini chwng mankha, obo jotoni sakthaimung, specially chini SDM, chini minister sahab borok to 24 hour obono twino tongo, plus narok jera chini civil societies plus Khumulwng ni jera narok jera press ba Korbuk ni jera phainai rok narok to 24 hour orono tongo. Ambo narok bo ang kha kaham yapharo tam narok ni through te se sara Tripura awai wng tongo je oroni je proti minute second second ni je mang kwthwi de mankha maya dongkha bo busuk jora advance wng tongkha abo narok ni simi no sai mano hai se. Tino chwng onek channel nukha borok oro sok phaiya narok ni through te no borok coverage kintu practical ni live ni narok se tongo oro jaga o. Aboni bagwi norok no bo ang kha kaham yapharo. Jahok tini jo mankha ba kaham wngkha chwng joto jera civil society tongnai rokno next in the future o bo jodi bo hai wngkha hwnkhe chwng joto miliwi no samung ma khailainai, bo hai khe chwng manang khiklainai. Jotono hambai.